Bailach aisteach chun Curtha Fhearchair Fhearchair Sráid Fhearchair. Cean áras chunar na Gaeilge, an agriocht de bhaní ón MacNeil agus dúglas de híide in 1893, chun iirecht dhéanamh an Gaeilge chuinál gá labhairt in Éirinn. Deach an ná, siúlam isteach sa bhurgnamh seo tríd an doras áling seo agus suas an staire go dtí an áardifig an gcéad uairlár. Leagam lámh an ráile seo staire áling pís a siúnéireachta den sco a tógu ag deir na 8 Uimhir déag. Smíní me gcónaíar na daoine a chuaigh Róm an lá sin, ach sna blianta roimhe sin, na céta agus na mílte acu. Daoine d'imar ról is tar na carach, ról chinúnach is tar na tíre, agus ról hábhachtach is tar na crinne. Tású agam gúil muide ag leanacht leis an tradiisiún sin, agus gúil tábhacht agus tionchar, agus éificht ag baint leis an obair dentar sa teach seo sa látáin Johann. Leagadh Sráid Fhearchair amach sna 1880 ó achas Stephenna go dtí an chomhthóir Haas, agus thug de Blackwoods an talamh Cias, Uimhir sé den teach, agus Uimhir 5 den siopa fianna, agus stóras fianna. Thug siad den teach 1884, bhí siad boghaisteach 1886. Fós Hans Blackwood Mehetable Temple, Banna Rugu in Boston, 10 Hills Boston, agus a he ó na Stáit Aontaithe nua, agus le chéile sa teach seo thógadar 4 páiste. Mariú an páiste behinne an Captain Robert Blackwood ag Cá Waterloo. Bhí an darnamach, Price, mar cheaptain sa chomhlacht riaga, agus fuair sé bás in 1841 agus é mar an tíorna dú fearn. Bhí áhach siúd Frederick Temple Blackwood mar leasraí an Ind agus mar tíorna lieutenant Canada agus dairú leis áardúisleacht a bhaint amach in imprucht na Brataine. D'orbair na Blackwoods an gnó fianna is Sráid Fhearchair i dteannta le Drachar Hans, Price agus uaireanta le feardar banam Nathaniel Snáid a bhí mar feisir a Parliamente. Bhí náiscanna folatúla annach lú ag na Blackwoods, bhí ahar Hans agus Price, Sir John Blackwood mar eisire fanna blianta agus bevinnig ar ó smacht ag na Blackwoods an tarnasíochan sa Parliament. Hí an Drachar behinne dus na Blackwoods sa Parliament go dtí go bhfuair sé bás, agus lean an tarna Drachar James Rai i deanta leis an ahar go dtí go bhfuair sé hain bás. Tar éis bás Sir John Blackwood cha Hans é féin 1899 agus an bhliain dar gcionn ag si sa Parliament, agus bhí na Blackwoods mar chlán go láidir ar son 8 na héintachta. Díal Hans an teach le na Drachar Price is 1896, agus lean Price a Rai coní sa teach go dtí go bhfuair sé bás in 1860. In 1890 díal a baintrach Anne Cox an teach le baintrach eile, baintrach chatlicach Anne Seagrave. Níl mar cinnte rá coní ag Anne Seagrave sa teach go raibh vinnic. Tá fíne se an gur ligún teach amach ar Cias, ach tá fíne se an freisin gur haca si go tréan le cúisina chatlicacha sna 1850 agus na 1830. Agus níor bhéin ionta sé gur thug sin teach ar léas de hasnach chatlicach cháiliú le tháinig go blá clia 1854 chun ollscoil le bhanú. Bhog John Henry Newman isteach in Uimhir sé Sráid Fhearchair mína saona 1854 sna seachtaí ar buniú an ollscoil. Bhí séisir mac léon déag an na coní sa teach ag pointí éagsúla, agus thóg Newman sépil bheag tíbhir den tig anas go bhhéadach sé freastal orthú. Bhí plán aige freisin sépil na hollscoile a thógáil tíbhir de Uimhir sé agus Uimhir 5 Sráid Fhearchair. Cheannaigh sé talamh Uimhir 5 leis an plán seo chur grích, ach hepéir Uimhir sé cheannacht ó Anne Seagrave, ní raibh sí sásta scuile le Uimhir sé an Bryce a rá Newman sásta íoc. Is léirú spéisiú lei seo freisin ar na hacrthaithe acnamíochta sa tír i 1896 cheannaigh Price Blackwood an teach ó Hans Blackwood ar 3,000 punt. Sna 1850 is ar freisnéidir 700 punt agus 1,000 punt a bhí John Henry Newman agus Anne Seagrave ag treid. Dag Newman blach lí in 1858,
agus dá an ollscoil libhar sé in 1859. In 1860, díal an Seagrave an teach le Richard Barker de Burgh, a bhainní scoil bhíleata sa teach. Tá listí agin dus na daltaí a drastal an scoil. A daim mar chinál chláiste olbhuacháin, de scoiline agus de choláistí bhíleata is asanna féin. Is cinnte gur éirí le cuid dus na daltaí a drastal an scoil seo ord chéim a bhaint amach an arm na Brataine, ach is réimse taide í seo tá fós le fisrú. Is fiú tuairt bhí deara freisin go rugadh Edward Carson in Uimhir Sráid Fhearchair 1854, báit an difriú leis Sráid Fhearchair sa tréimhse seo. Sna 1860 bhí Conradh ar ghochtúir sa teach, agus ní é sin cheannaí fear gnód ar bannam Richard Ross and Greening Uimhir sé, rinne sé iarracht gnó fianna a chur bán ar Uimhir nós na Blackwoods, agus nuair ná éirí le sin, hostí sé ag díal té, ach níor éirí le sin ach an irid. Tá finis agin gur thug sé cúpla mórgáiste amach ar an teach agus cé bé rud go dtíreach a bhí ar siúla go híomh gnóide níor éirí leis, agus bhí tús an chéad an 20 fhíos, bhí sé banc briste agus bhí trublóidí mhóra aige. Curú an teach ar marga in 1908, ach thug sé go dtí 1910 sa ar éirí dó ceanthóir a áil. Bé Tom Kelly, an bhardasach Tom Kelly, a cheannaí an teach ar son banc hin féin, córbhanc a bhí bunithe chun cardúnathe bheaga a chur fáil de gnóna éarnacha. Lig an banc seomraí amach ar cias de grúpaí náisiúnacha éagsúla iní na hÉireann mar hampla agus pártaí hin féin féin. Bhí cóisiir oscailte acu ar bhreithleá Wolftown an 20 meitheamh 1910 agus thug an Cúntaís Markovich agus Arto Grífa óráid den sco inar hagra siad de stair an tig. Dúirt Markovich mar hampla gur chuoine si go raibh airm ag tréáil sa teach sna 1860 agus go raibh siad sú leis go mbeadh arm de chinál eile á tréáil sa teach amach an sin. Sa tréimhse seo bhí annach chuid imachtaí hóisialt ar súlta teach bhí an fortaí anna bheag, léachtaí, cainteanna, cruinnithe den chuid is mó. I meas na gruinnithe a bhíoch acu ná cruinnithe chun polasíthe a phlé. Bhí sin féin an difriúil mar fortaí ag an am sin, anna oscailte gan polasí phoblachtánacha ná riire. An phríomh polasí bhí acu ná Stéanna ó Westminster sé sin go nglacach siad páirt i dócháin de Parliament Westminster ach nach rachach éon eisire a bheith tofa anún go London le sí sa Parliament sin ach go bhanach siad in éireann imlá clia chun Parliament na hÉireann a bhanú. De réir chéile d'orbríomhar sé mar lárannad an náisiúnachais sa chathair. Annach chuid daoine ag teachtasteach ag freastal iarmachtaí éagsúla ag forbairt a gcuid smaointe ag plé todhchaí na tíre. Deir Anya Kant mar hampla go bhfaca sí Pádraic Mac Piarais ag freastal ar chuinú pholaíocht a taobh amuigh de ghluaiseacht na Gaeilge den chéad uair in Uimhir sé Sráid Fhearchair. Déanú roinnt olbhuacháin de éiríamach na cásca in Uimhir sé Sráid Fhearchair cé nach raibh sé lárnach i bpleanáil an éiríamach agus nach raibh sé lárnach sa phlean a bhí an den éiríamach ach bhí neart treid sa cheantar le linn na seachtaine sin. Bhí arm cathair na hÉireann mar hampla loníthe I bhacha Stephenna agus tuisc gur bhéh Sráid Fhearchair ceantas na príomh-bhealaí isteach sa chathair ó Mharaic Portobello I rath Muinis do arm na Brataine. Ghlach siad sell a bheith roinnt tithe an tráid le raic níos fearr a áil airnacha le scuile ar lucht an éiríamach. Bhí Uimhir sé I measc na dithe a ghlacú sellmharthú agus is ó Uimhir sé a scuilú na Fhearchair le Margaret Skinnader, na Fhearchair a ghortaí Margaret Skinnader an tain bhean a ghortaíú go donna agus ag treid le linn éiríamach na cásca. Tar éis an éiríamach, gabh na hóglaí agus tógadh hiad thar lear go dtí campi Gavan is asanna agus I bhreat an bheag. Cuireadh Milán ar hin féin cé nach raibh sin féin lárnach sa phleanáil den éiríamach agus freigrach go polatúla ná riire as an éiríamach ach fan siad leas as an Milán sin agus thosaí daoine ag dír a Uimhir sé nuair a thosaí bora ag teacht ar chuirsaí náisiúnachais arís hééis an éiríamach. Bhí buntáiste polatúla baint as an éiríamach de hin féin agus níor bheith iontas é
gur thosaí na nasc idir Sinn Féin agus Óglaí na hÉireann ag éirí níos láidre sna seachtaí agus na míana tar éis an áirí amach. Dúir mar a dil daoine ar bhlá clia thosaigh siad ag fille freisin ar uimhir sé Sráid Fhearchair. Ag cógáil a reachtáil cumann amán in uimhir sé go gairid roimh an nollag in 1916 tá an cúntais Markovich mar uachtarán ar chumann amán. Ag tús 1917 thosaigh na prisúnathe ag fille ar bhlá clia de réir a chéile. I mí feabhar 1917 chuireadh tús arís le nationality nuachtán artaí ghréafa, agus thosaigh Sinn Féin ag feidhmiú geart arís ag arcú fostaithe, ag cathamh airgid agus ag forbairt policy. Bhí a chuid córátaí ar siúl sa bhargnamh ag an am, hí cad ba chóir denmh, agus tháinig strátéis chun cín díriú ar na chéad olltoghcháin eile a bheith an sa riocht déantaithe. Bhíos é gachtainna go raibh sína ama róáda tugad de Pharlamint na Breataine agus go gathach go mbeadh toghcháin an ar bheith an cogad críochníthe. Chin Sinn Féin díriú ar an toghcháin sin le mandate a áil dómh féin agus dagcuid policíthe. Agus bhí gá freisin policy an pháirtí a ahrú le bheith ré den toghcháin sin. Léiríonn na bilí gáis a heol banc Sinn Féin a raigh chuig an pártaí sa tréimhse sin na huaireanta a chuirú isteach san nifig le cinntiú go dárlóch na rudaí seo. Forbriú an strátéis, pártaí phoblachtach a dhéanamh de Sinn Féin agus go núsháid bhí an toghcháin le tacaíocht a áil den smaoinemh sin. Denú annachchuid sus na cinine amháin lei sin inibhir sé Sráid Fhearchair ar dús ag cruinnithe de chuid ard chóir le Sinn Féin agus an sin ar denú an plánáil de ardeis Sinn Féin i mí dearfór 1917 an ardeis ag athriú policy Sinn Féin i dro an phoblachtánachais go formáilte. Arciú Robert Brennan le bheith mar stúrthóir toghchána agus chuir sé ord agus eagar ar chumann Sinn Féin ar fud le tíre ag socrú cuasaí airgid dóibh, ag ballú airgid, ag dáile airgid, ag cuididir le iarrthóirí a ránú, ag caiideánú na bolscoireachta agus an corchaige go háitiúil ar fud na tíre a chomhardú a lig uimhir sé Sráid Fhearchair. Fógraíodh an toghcháin ar an 10 de bhí na saona 3 lá tar éis deir an chéad cogadánda. Thig gacht na go mbeadh an toghcháin seo an difriúil faoi scá an éirí amach, bhí pandéim an bliú Spáineach a réim, agus bhí pártaí nua tagach an cín Sinn Féin a bhí agsúil le tacaíocht a áil ó lucht vótála nua. Den chéad ó riamh bhí cad i gach ban as ceann 35 vótáil agus formhór na bhfear as ceann 21 bliain d'aois, agus bhí siad agsúil le buntáiste anmhór a bhaint as sin. Rinne scata díolseoirí agus micléin ó chláiste na tríóide ansa íochhuir uimhir sé i mí na saona 1980 ribh an toghcháin is ar éigean go éirí le fuair na hifige faoi cheannas Harry Boland, stop a chur leis na hiireachtaí an fergnamh a ró go talamh. Reachtáladh an toghcháin ar an 10 de mína nollag. Bhí an phróisis cóirtha aisteach, tuis go raibh an irid sin saidirí an arm na Breataine a bhí thar digital vóta a chahabh chafií na vótaí ar fad a thuairt bhaile lení de chóirimh, agus thug sé caicíis na vótaí a chóirimh agus na toirí a ógairt. Ach fós féin bhí Sinn Féin anna chinnte go raibh an toghcháin buaite acu agus ag cruinniú de chuid an ard chóirle inibhir sé ar an 19 de mína nollag 1980 rinne siad cinenne Parliament nua a bhanú de éireann, dá léireann a bheith mar animéir. Ba rud amháin é an cinenne dhéanamh, ba rud eile ar fad é an cinenne sin a chur i bhaim, bhí annach chuid obair agracháin na denmh leis an chéad sí de dá léireann na chintú. Le linn na seachtaí idir an toghcháin an cinenne dá léireann a bhanú agus an chéad sí a bhí ag dá léireann ar 21 anar 1990. Dréachtaíodh cápéisí, tuaghágalah de Fhearchair, agus denú iirecht déile leis na rúthar éagsúla a tharla go háirí an ceann ar an 1 de mí anar ar beagnar chur stop le bunú na dála. Tar éis bunú na dála, daimí uimhir sé níos mó mar ifig chun taú le obair na dála buníú ranóg stáit éagsúla sa bhargnamh mar dúirt Arnán de Blaid bhí ma ifig mar dheasc in uimhir sé nó barda marrá lá dheasc in uimhir sé Sráid Fhearchair. I mí aibreán 1990 capú Mícheál Ó Cuileáin mar ara airgeadais agus d'oibrigh sé sa seomra seo ar an tarla Thuairlár.
Bei an tarna uair na bhar sé ná ire lár obair na dála, nó lár obair hin féin sa tréimh se seo. Bhí ifig an seo ag éim an devaléire, bhí ifig bhfolscaireachta nó ifig presa hin féin ar nóir lár seo freisin. Is sa seomar seo ar chuúlantí a d'oibriú Mícheál Ó Cuileán mar ara airgeadis. Bhí sé géirí ísachta agrú don dáil, 250,000 punt le cinntiú go bhéit fhí feimú agus dúshlán a thuirt de leathannas na Breataine in éireann. Lean sé ra ag obair an seo go dtí an darna lá déag do mí meánfór ní déag. Lá rinne arm na Breataine agus póilíní bhlá clia ruthar an a mhór ar i bhir sé Sráid. Is beag nar ghabh siad Mícheál Ó Cuileán. Bhí bleachtere, Níl Mac Feely, stis a seomra le Mícheál Ó Cuileán ar fear tamil, agus chuir sé ceis na air, ach níor ghabh sé é. Níl is agin fós cén fáin ar ghabh sé Mícheál Ó Cuileán, an é go raithann sé é agus go raibh faitses rimhe, nó an é ná raithann sé é agus go ndearna sé an botúnas massa a déach bleachtar a dhéanamh le linn cogadh na Saoirse. Ré Mícheál Ó Cuileán suas an staire seo nuair dag Mac Feely an seomra agus chuaigh sé bholach ar an dian go dtí go raibh an teach, séir agus sábháilte a ríis. Ach in íon lá sin, bhí bhar sé róghánséireach an áréire das na daoine sínseireacha é sin féin. Lean daoine níos seoisiirí a ra ag obair sa bhorgnamh go dtí is dócha tús ní ag fithe, nuair a chuir na Sasannaí ardú dúnathe i bhaim ar bhar sé, chuir si tarníisteach na dóithre agus bhlocáil siad na fuinneoga anas nach bhéiteach daoine dolisteach sa teach. Ach inis sa ríis, tá tagartí an go raibh daoine go listeach sa teach inis sa ríis agus ag tuairt dúshlán na Sasannaí agus ag déanamh PC beaga ibre. Bhí anna omíocht faoi bhar sé le linn cogadh na garad go háirithe ag an tús, bhí ráscíán éagsúla sin féin, a bhí ag muomh gur bíad san Fhearchair seilbh bheith acu ar an bhorgnamh agus a bheith gobar is tithan, ach tréú an bhorgnamh ag tús ní ag fithe trí. Agus de bhhar nach raibh banc hin féin ábalta feimú a gceart. Fógrú banc hin féin, banc friste in ní ag fithe cethir agus curú an teach ar ceant. Cheannaí ifig na nibricha poiblí an teach, I mí eabrán ní ag fithe cethir, agus curú an teach ar fáil le haidh úsáidtí éagsúla stáit na blianta ina dhé sin. I lár na fithetí, hí Comisiún na Gaeltachta sa teach ag ghlacha le moltaí maidir le cuasaí Gaeltachta ag éisteach le fianaise, agus ag chuir tuairisc le chéile a dimreacht tionchar ar folasaí an stáit le na Gaeilge sna blianta ina dhé sin. Ag tús na trochadaí, bunaíodh cláiste uimhir. Bhí sé beartaithe go mbeadh siad isteach a suíomh ar cheanróg fearnel, ach tuis nach raibh an suíomh sin ré i 1932 agus 1933 chaisiad an chéad bhliain in bhar sé Sráid, I measc na naltaí a bhí sa scoil an bhliain sin bhí an fibre agus an cheoltóir cháiliúil Séamus Ennis. Cuirú bunreacht nua a bhaim in 1937 agus denú leasathe ar an tanad sa bhunreacht sin. Cóiríú na bhótaí chun an chéad seanad éireann faoi réimeas na bunreachta nua ina bhar sé in 1938. Agus mar sin is féidirling a rá gur bhfuil nasca go bhar sé ní amháin le deireadh na sean feardaiminte a bhí an riomhacht na héintachta agus bainte go bhar sé, dlúhainte go bhar sé ná riire le bunú na dála idir smaointeoireacht agus aimíocht ach go raibh bainte go bhar sé freisin le bunú an tanad nua faoi bhunreacht 1937. I 1965 díolú an teach le Conradh na Gaeilge a bhí glórag ceannáras nua ag an am agus bhog siad isteach go gard in dhé sin. Rithú annachchuid feachtais ó bhar sé Sráid, feachtais chun níonraí a churchan cín chun an Ghaelscoilíocht a churchan cín chun taú le glúiseachtaí chearta híbhíalta sa Ghaeltacht agus chun tionchar imirt ar folasaí an stáit le na Gaeilge. Is am mí feachtas a oibriú amach in bhar sé a planáú in bhar sé agus a cóardú ó bhar sé agus leanan cuidhád an obair sin a rá sa lá tá an Johann. Dimmer na córátaí agus na cinine a denú sa teach seo tionchar ar éireann sna blianta a chuaigh thart. Agus tásúlagin go nimríonn na córátaí a bhíonn arsúil in bhar sé sa lá tá an Johann tionchar dhearfach ar an tír agus ar chuirsaí teanga in éireann. Bhí sé mar fribhléid agam an toradh seo thuirt Steve aniu
agus tá muid ar fad ag tnú leis an lá ilimid uimhir sé Sráid Fhearchair agus ar an gnáthsail arís.